Shalom, mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, minggu tanggal 26 Juli seh 1 Agustus 2020. Ope denga sioge Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas keleng ate, i bas perkuah atendu, penampat si rehna bas Kam nari, si tetap igejapken kami i bas kami ndalani kegeluhen kami, i bas kerina dampar geluh kami. Kentisik nari Bapa ate kami ngorati kerna katandu, Kamlah si petangkas katandu e, mereken kengasupen kepentaren man kami guna ngantusi katandu, janah bahanlah gelah kami ngasup guna ngelakoken katandu e i bas kegeluhen kami. Enda pertoton kami, Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Kata Dibata jadi bahan oratenta, ibuat i bas Padan si Mbaru, emkap i bas Kitab Efesus, bindu 2, ayat 8 seh 10, bagenda nina Kata Dibata. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa, gelah sidahiken e. Perpulungen si ikelengi Tuhan, temanta i bas wari enda emkap ngerencanaken ras ndahiken. Kata Dibata si orati kita, e me kata persinget si ibereken Paulus man perpulungen Efesus, persinget man perpulungen, maka erkiteken lias ate Dibata nge erbanca kita selamat. Labo erkiteken gegehta, e lit bas ayat 8 ndai. Sebab manusia labo ngasup mulahi dirina sendiri i bas kuasa dosa, i bas ukumen erkiteken dosa nari. Tapi keselamaten e, e me ulih perkuah ate Dibata. Janah tek kita man Kristus. Ayat 8. E makana keselamaten situhuna sidatken erkiteken kita gejapken keleng ate Dibata bas geluhta, janah tek kita man Kristus e. Keselamaten jadi sikerajaken kita. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Martin Luther, tokoh gereja, tokoh reformasi, reformator gereja, ngatakenca sola gratia, sola fide, sola scriptura. Keselamatan adalah karena anugerah dari Allah. Keselamatan adalah karena iman kepada Allah. Keselamatan adalah karena percaya kepada berita kerna Allah yang disampaikan di dalam Alkitab. E makana, i bas teologita, situhuna la lit ngatakenca keselamatan erkiteken perbahanen. Tapi, kalak si enggo iselamatken, hidup baru, arah perbahanenna teridah ia ngelakoken buah kinitekenna. Jadi kita melakukan perbuatan baik, bukan supaya kita selamat, tapi kita melakukan perbuatan baik karena kita sudah lebih dahulu diselamatkan. E maka otomatis, karena kita sudah diselamatkan, biak kegeluhen kalak si enggo iselamatken e teridah i bas kegeluhenta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Dibatanta, e me Dibata si dem alu perencanan, ras dem kiniraturen i bas kerina karyana si ibahanna i bas doni. Enda banci siidah, tupung Dibata nepa doni enda i bas Kejadin 1, mulai benana nari tupung kerina gelap denga, Dibata njadiken terang. Kenca si e jadikenna cakrawala, pisahkenna daratan dan lautan. Kenca si e ilanjutkenna ku tinepa-tinepa si deban, seh terakhir tepana manusia. Ertina Dibata penuh dengan perencanaan, penuh keteraturen, seh maka kerina erdalan alu mehuli. Kenca itepana manusia, berekenna tugas man manusia, kuasai doni enda. Tapi kenca si e manusia ndabuh ku bas dosa, Dibata merencanaken keselamatan man manusia. Dibata mengutus nabi-nabi guna mpersingeti manusia guna bertobat kembali kepada Allah. Dibata mengutus hakim-hakim Debora, dan hakim yang lain diutus guna memimpin bangsa Israel guna mulihken man Dibata. Dibata mengutus raja-raja, Saul, Daud, Salomo, guna memimpin bangsa Israel mulihken kempak Tuhan. Tapi ternyata tidak. La mulih. Manusia selalu jatuh ke dalam dosa. Enggo bertobat, hidup baru, ndabuh ka. E makana Dibata merencanakan, menubuatkan kedatangan seorang juru selamat. E me Yesus Kristus. E makana tersehi kerehen Yesus Kristus. Isalibken guna jadi kahulta, ganti kita untuk menanggung akibat dosa, hukuman akibat dosa. Kenca si e, Dibata merencanakan sebuah kebangkitan, kekeke, kenangkihen ku surga, nusur Kesah Si Badia, semua teratur alu dem perencanaan iban Dibata. Dibata kita Dibata dem perencanaan ras kiniaturen. E maka selaku kalak si tek man Dibata, si enggo iselamatken Dibata, mari kita usih Dibata melakukan sebuah pekerjaan dengan penuh perencanaan dan keteraturan, gelah kerina erdalan alu mehuli, la mekarus, la gelah enggo, tapi kerina ermanfaat, bermakna ilakoken. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas enda persinget mulihi ka pe man banta. I bas Kuan-kuanen 16 ayat 9 nina, "Manusia banci ersura-sura, tapi Dibata netapken perdalanen geluhna." Ertina, geluhta pe lit i bas rencana Dibata. Geluhta pe lit i bas karya si isikapken Dibata. E makana, kerina rencana kegeluhenta pe aturna si endesken ku Dibata. Kune terjadi, malem ateta kai si rencanaken kita jadi. Tapi kune la terjadi, geluhta enggo lit i bas rencana Dibata. Si la bagi sura-suranta si jadi e pe, ola min erbanca kita jadi kalak jahat, jadi kalak si ilat. Perpulungen si kelengi Tuhan. Kata Dibata si oge kita ndai. Erpalasken si e, kita enggo sialoken anugerah keselamaten bas Dibata. Labo banci kita sinik saja, tinggal diam dengan keselamatan yang sudah diberikan. Tapi kerjakan itu, kerjakan kai si enggo ibenaken Dibata. Dibata nepa doni enda, memelihara doni enda, pekena-kena doni enda. Kita pe iajuk guna pekena-kena doni enda, meneruskan apa yang sudah dilakukan Dibata. E makana, i bas minggu enda, PJJ-nta, temana emkap ngerencanaken ras ndahiken. Mari sidahiken pendahinta alu dem perencanaan. Alu dem hal si enggo sipikirken, sipersiapken dauh-dauh wari. La terjeng dahinta ka ngenca. Sidahiken ka dahin pelayanan si enggo iendesken man banta alu dem perencanaan. Gelah teridah kai visi, misi, tujuan kita, seh makana si mehuli, si mejile silakoken kita. Minggu enda pe ihubungken ras minggu ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Iajuk kita gelah i bas ngelitken inventaris gereja, la gelah enggo saja, tapi perlu silitken alu dem perencanaan, gelah ola sia-sia kai si ilitken kita e. Bage ka pe, kerna inventaris si enggo silitken kita, si enggo situkur, biasana bas sidang awan iban i je kai kerina kerna inventarista, asa data si terkumpulken iteraken i je. Inventaris si enggo litken guna gerejanta enda ndube silitken arah gegehta ras-ras si enggo ipersada. Arah gegeh perpulungen, amin pe labo seri gegeh buaten lit, enggo ras-ras kita ngelitken inventaris gerejanta. Tapi adi siperdiateken, melala denga kal si idah, kurang kesadarenta guna njagai ras merawat. Tentuna, adi lit barangta pribadi si meherga si itukur kita, pasti la siampar-amparken. Pasti sijagai, siperdiateken. Tapi mekatep, enda la teridah nandangi kecibal inventaris i rumah pertoton. La teridah nandangi rumah pertotonta. Mungkin itu karena hal ini bukan milik kita pribadi. Erkiteken e milik bersama, seh maka piana sidalih-dalihen. Me enggo lit nge tip inventaris, Me ia nge kari nyuci horden, nyuci kain mimbar. Me enggo lit tim inventaris, me ia kari nyuci bunga-bunga si lit i deher mimbar. Me enggo lit nge koster gereja, ia kari si napo, ia kari si segala macam. Seh makana lanai kita muat bagin merawat pekena-kena gerejanta. Perpulungen si kelengi Tuhan, semestina i bas perawaten pe arus enda jadi gerakan bersama kita. Maka tetep kita mari sibuat baginta, amin pe sitik, amin pe kitik lagi ia. Ola sempat kita ketadingen i bas ndahiken, ngelitken, ras merawat inventaris gerejanta. Ola kari ngelitken ngenca kita ngasup, pekena-kena la kita ngasup. Nukur ngenca kita ngasup, tapi merawat la kita ngasup. Mari ras-ras kita ngelitken inventaris kai denga si siakap kita perlu bas gerejanta. Ras-ras kita kerina ikut muat bagin, sitik ntah kitik lagi ia i bas kita nari, tapi ikut kita ngelitken kai si perluken bas gerejanta. Janah kai si enggo lit, ras-ras kita pekenasa, kerina kita ikut muat bagin, pekena-kena inventaris gerejanta. Alu pengarapen arah perbahanenta e, teridah kinitekenta, sebab enda kerina silakoken guna pujin man Tuhan Dibata. Terpuji gelar Tuhan, Tuhan si masu-masu katana guna silakoken ras-ras, ikut kita muat bagin guna pekena-kena rumah pertoton sebagai salah sada langkah dahin si mehuli si idahiken kita buah kinitekenta man Dibata. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Ajari kami, Tuhan, gelah kerina kami perpulungenNdu, ikut kami muat bagin ngelakoken dahin-dahin si mehuli sebagai buah kiniteken kami, dahin-dahin si mehuli i tengah-tengah gerejaNdu, khususna i bas ngelitken bage pe perawatan inventaris gereja. Segelah kami la sidalih-dalihen, segelahna kami la pertewas, tapi kami kerinana nggit muat bagin. Segelah alu bage, Bapa, kerina inventaris si enggo lit e terawat, terjaga, bage pe kai si niperluken kami guna perdalinen peribadahen kami, guna kenyamanen i bas peribadahen kami. Kam si masu-masu, gelah kami kerinana pe perpulungenNdu banci muat bagin. Secara khusus, Tuhan, i bas ndungi pembangunen rumah pertoton i bas tengah-tengah GBKP Runggun Bahorok enda, Kam Tuhan si masu-masu, gelahna kerina kami perpulungenNdu ipasu-pasu Tuhan, arah pendahin, arah buaten kami lit, ibereken Tuhan rejeki si simpar man kami, gelah arah si e ka pe, Tuhan, ikut kami tetap kerinana, guna muat bagin, ngelitken, cukupken biaya si niperluken guna pembangunen rumah pertoton enda. Enda pertoton kami man baNdu, Tuhan. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Salam sehat, ras selamat berjumpa kembali dalam PJJ kita di minggu yang akan